Feliz domingo, séptimo y último día de la semana de la IPA o de la IPA Week. Hoy veremos Swerve City de Belching Beaver. Swerve City es de un color amarillo-naranja, bastante fuerte, bastante intenso. La espuma es muy blanca. Muy buena formación, pero de retención media-baja. El tamaño de burbuja es más mediano, no hay una burbuja muy fina en esta cerveza. POG es porque esta cerveza tiene fruta, tiene maracuyá, tiene naranja y tiene guayaba. En nariz destaca mucho la maracuyá y la guayaba, mientras que en boca se percibe más la naranja junto con el retrogusto. La cerveza es muy tropical, muy refrescante. Hay un sutil amargor que empieza a aparecer a medida que la cerveza y los sabores empiezan a disminuir. Está muy bien balanceada en ese sentido. Ni la fruta ni el amargor son invasivos ni extremadamente fuertes. Están muy bien balanceados el aroma frutal, el sabor frutal y el amargor. La cerveza en boca es muy efervescente y se presenta con cuerpo medio ligero. Es seca junto con un amargor sutil. Esta cerveza se hace muy fácil de beber. En el retrogusto, como mencioné anteriormente, destacan más las notas a naranja, mientras que la guayaba y la maracuyá quedan en un segundo plano. El final es largo con intensidad media-baja. Para los amantes de las IPAs y los amantes de la fruta, como yo, esta cerveza es una excelente alternativa. Y esto es Swerve City. Medianamente frutal, la fruta está muy bien incorporada en la cerveza. Sí es POG, maracuyá, naranja y guayaba, al igual que Notorious POG. Son estilos diferentes y están muy bien ejemplificados los dos, está todo muy bien incorporado en ambos, así que si también quieren ver otra cerveza con fruta, Notorious POG, totalmente. Pero acá en este caso, la fruta, si bien se percibe, está muy bien incorporada a la cerveza. No invade otros sabores, se percibe la cerveza, se percibe el amargor, se percibe que el cuerpo es medianamente ligero. Está muy bien hecha. ¿Sabe? Me recuerda mucho a lo que es un frugelé de naranja. Es muy, muy rica. Por lo menos a mí, gusto personal, a mí me gusta mucho esta cerveza. Es colaborativa entre Deftones, con Belching Beaver. Es de temporada, es de disponibilidad limitada y yo revisé hoy y todavía tienen. Así que vayan si es que pueden adquirirla, aprovechen que está en stock para que la puedan probar. Está muy, muy bien hecha. Y así cerramos el IPA Week. Mañana lunes no va a haber video. Tengo que hacer otras cosas entre medio, pero el viernes va a venir un contenido muy divertido que he esperado mucho tiempo por hacerlo y después nos mandaron a encerrar y todos los demás lo hicieron y yo nunca lo hice y ahora que puedo... Cuéntenme ustedes cuál de todo lo que probamos es lo que más les gustó. ¿Hay alguna cerveza que a ustedes les gustaría que yo hubiera probado en esta semana de la IPA? Quizás para la próxima semana de la IPA, el próximo año. Que tengan una excelente semana. Nos vemos el viernes. Que estén muy bien. Chao, chao.